Tiap-tiap yang bernyawa itu sudah pasti dan pasti akan berhadapan dengan kematian. Na punna mate mito nakana Allah Ta'ala, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari itu kata Allah, "La yanfa'u malun wala banun." Tidak ada lagi gunanya harta kita, wala banun, dan juga anak-anak kita. "Illa man atallaha biqalbin salim," kecuali mereka yang kembali kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Maka nanti di hari kemudian, ya Allah, ketika orang tuanya masuk ke dalam sorga, masuk ke dalam neraka, dan ketika anak para penghafal Al-Quran ini dikumpulkan oleh Allah, lalu kemudian akan digiring masuk ke dalam sorga. Tapi apa kata anak? "Ya Allah, sebelum antama ri soroga, ya Allah, saya mau tanya dulu di mana orang tuaku, di mana ayahku, di mana ibuku, ya Allah." Kata Allah, "Dia sekarang ada di neraka." Apa napola pung anana, "Ya Allah, sebelum saya masuk ke dalam sorga, saya ingin bawa orang tuaku masuk ke dalam sorga, ya Allah. Nasaba iya mintu riolo pasikola, iya mintu riolo usaha, ya Allah." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wa qala Nabiyullah wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala inna fil jasadi mudghah. Idza saluhat saluhatil jasadu kullu, wa idza fasadat fasadatil jasadu kullu, ala wahiyal qalb." Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyyil karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an. Bapak Ibu hadirin wal hadirat, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, bapak-bapak dan ibu-ibu, orang tuaku sekalian, seluruh jamaah yang hadir pada kesempatan malam hari ini, wabil khusus kepada sahibul musibah yang insya Allah malam ini tanpa terkecuali semuanya dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal, amin ya rabbal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di kesempatan ini bangia, naijaki nasareang kagassingang Allah Ta'ala untuk senantiasa kita hadir berbagi duka atas berpulangnya ke rahmatullah, keluarga, kerabat, orang tua kita iya labbi rioloa, nikio addalle mai ri sesena kareng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelasna, Pak Ibu, igitte ni attayang-tayang mami itawa giliran. Kapan dan siapa yang akan lebih dahulu dipanggil menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tania nikana garringnga ero nipariolo. Tania nikana atoaiya elo napariolo Allah Ta'ala. Tapi siapa yang memang sudah dikehendaki oleh Allah, walikulli ummatin ajal. Tiap umat itu sudah ditentukan ajalnya. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Punna nia' minjo maeng battu kamateanga, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak ada seorang pun yang mampu untuk menunda-nunda kematian ataupun napaliba-libai iniare akamateang. Natanre nacini engkua toaiya rolo tena nakana rongo-rongoa ri bokoampi, tidak dikatakan bahwa yang sakit duluan, yang sehat belakangan. Mau dia muda, mau dia tua, mau dia sehat, mau dia sakit, ketika sudah tiba ajalnya, maka tidak ada tawar-menawar persoalan kematian. Sehingga jamaah sekalian, kematian ini bisa diibaratkan sebagai mangga. Apa dallekangenne? Taipa jadi? Taipa atau mangga? Taipa, mangga tonji. Injo taipa iya nakke ri kampongku, Pak, di Bulukumba. Tena kuisseng, Ustaz, punna di Bantaeng. Tapi kalau di Bulukumba itu, taipa, biasa nampai caddi-caddi inji sudah jatuh ke tanah. Kalau di sini, jatuh tonji. Tantang tonji. Runang ini. Caddi-caddi ji runang mi. Biasa tongi lompo-lompo mi, tapi tanre pa natoa jatuh juga. Biasa ada muda jatuh juga. Bahkan biasa tongi di Bulukumba, Pak, Ibu, nia taipa toa mi rate ri pokokna. Bahkan sudah tua dan sudah didi mi, tapi tanre pa natantang naung ri tanaya. Punna kammanne taipa ya, bagaimana kau di sini taipa? Sama jadi, sama ji. Pelajaran apa yang bisa kita ambil dari situ? Biasa taipa iya, Pak, nicini i nampai caddi-caddi, bahkan nampai bunganna tantang mi iruntung mi naung ri tanaya. Biasa tongi nia lompo-lompo juga jatuh. Biasa nia lompo mi i jatuh juga. Bahkan biasa nia toa mi, tapi tanre pa natantang naung ri tanaya. Inilah ibarat kematian. Biasa ada orang baru dalam rahim ibunya sebulan, 2 bulan, 3 bulan, ternyata meninggal dunia. Tanre pa nasulu mate mi i. Biasa tongi nia tau, Pak, beru-beru sulu. Nampai siallo ruangallo, siminggu 2 minggu juga meninggal. Biasa tongi nia lompo-lompo mi i, SD mi meninggal juga. Bahkan biasa tongi nia anak muda mate tongi. Makanya injo anak muda iya, liba-liba maki bunting. Bakanga tena ki rasa-rasa lebba ka bunting na naki mate. Lo inja anak muda kunne. Lo jadi kita doakan. Mudah-mudahan seluruh anak muda gadis yang hadir malam ini, mudah-mudahan Allah segera pertemukan dengan jodohnya. Amin. Amin. Tania simata gadis kaji. Apa ya? Oh, janda iya. Tena tongi na ketinggalan janda iya. Ni papala doangan tongi janda iya, siurangang. Ero tongi duda iya. Siurangan duda iya yang ada niat untuk nikah lagi. Mudah-mudahan Allah kembali pertemukan dengan jodohnya. Amin. Ibu, oh Ibu. Ibu, papala doangan tongi buruknenta. Hah? Tea jaki? Tea ki rolo. Apakah doana? Kipapala doangangi buruknenta, mudah-mudahan suami-suami yang ada niat untuk nikah lagi, mudah-mudahan Allah. Punna gitte, Pak, Allah. Punna gitte, Bu, Allah. Jamaah sekalian, kita doa kepada Allah. Jadi itulah kematian, Pak. Biasa kale nia taipa rate ri pokokna toami, bahkan didimi, tapi tanre pa natantang, singkammuami kamateanga. Biasa nia tau, Pak, kebo mi uhu'na, kebo to'mi bulu sumi'na, kebo to'mi jenggo'na, songko'na, kebo to'mi. Tapi tanre pa namate. Artinya apa, Pak? Kematian itu tidak memandang umur. Ero itoa, ero irongo-rongo, punna mia mintommi narapiki wattunna, musti dia harus kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natania erotta, Pak. Ibu, bukan mauta, maunya Allah. Seandainya injo kamateanga, paraigatte ji langatoro'i. Kua ikau morolo mate, ikau morolo mai riolo. Kira-kira, Pak, lalanna tasserea balla, iya mami njo lani urusu. Kira-kira antara buruknenna siurangang bainenna, tanre nisseng koi nai rai mate riolo. Punna gitte, Pak? Punna gitte, Pak? Seandaina gitte ngatoro i kamateanga, erotta gitte, igitte mo rioloang mate atau bainenta morolo? Jujur, Pak, jangan ada dusta di antara kita. Ini mula ngurus ya natta. Erotta gitte mai nai. Gitte rolo atau bainenta morolo? Baine morolo di? Punna gitte, Bu, erotta gitte, gitte morolo atau burunenta morolo? Nakana tong ibu-ibu ate, iya mi rolo. Bapakna mo. Tapi ternyata baji'na jana Allah Ta'ala ngatoroi. Kedde dai gitte la ngatoro ngaseng anne kamateang apa, bagaimana kira-kira dalam rumah kita, kira-kira nakana bainenna igau morolo, Pak. Nakana tongi burunenna ikau morolo, amma'na. Punna inakke mati riolo, Pak, inai lampa bayuangko kopi. Kuatea mako sarai punna kopi ja. Kamma-kamma ne loe mo. Oh. Loe mo warkop. Inai lampa palluang koe, tea mako sarai nyawanu punna persoalan kanre ja loe mo. Jadi, Pak, Ibu, jamaah sekalian, persoalan hidup mati itu Allah yang atur. Na punna manna tongi gitte ni garringi itaua dan sakitnya parah, kalau memang Allah belum berkehendak kita meninggal, natanre paintuni mate. Bahkan biar kita sehat, kalau Allah sudah berkehendak kita meninggal, maka tidak ada jalannya untuk kita hidup, ada-ada saja jalan kematian yang Allah siapkan untuk kita. Dan bagaimana Allah jaga seorang dari kematian, ini adalah rahasia Allah. Manna tongi apa bahayaya, Pak, Ibu? Kalau Allah masih menginginkan kita hidup, musti tidak ada jalan kita meninggal dunia. Saya ngambil pelajaran bagaimana Allah menjaga seseorang di balik kejadian pesawat Sriwijaya yang jatuh beberapa waktu yang lalu. Itu pesawat Sriwijaya yang jatuh beberapa waktu yang lalu, kicini ji beritanya atau tidak? Lihat berita atau tidak, Pak? Lihat di, sikura mate? Labbi siloeang. Mate ngasengi. Ternyata tidak, Pak. Ada satu orang yang selamat, Allah jaga. Allah jaga dia selamat dari kematian. Gimana caranya Allah jaga? Tanre nanjari naik ri pesawat ka. Inilah caranya Allah menjaga seorang dari kematian. Jadi ada-ada saja jalan, punna memang tanre panarapiki waktu kamateanta, maka Allah akan berikan jalan kepada kita bagaimana kita terjaga dari kematian. Makanya gattenne, Pak, Ibu, sadia-sadia ngasengi itawa mate. Dalam keadaan apapun kita, dimanapun kita berada, persiapkan diri untuk meninggal. Persiapkan laloi kalenta mate, ka biasa lebba nia tau, Pak, tanre nangura-ngura tiba-tiba meninggal dunia. Punna garring jaki, banyak orang meninggal asbab sakit. Tapi nia tongi tau tanre nagarring tiba-tiba matei. Bahkan biasa nia tau, Pak, kunjo toji attinro-tinro, tiba-tiba, makana tea laloki tinroi punna langngereki ceramah. Maganga tantangki mai ri boko, tabbuttuki ulunta nakimminawang tongngi mate. Itulah kematian, Pak. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa itu sudah pasti dan pasti akan berhadapan dengan kematian. Na punna mate mito nakana Allah Ta'ala, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari itu, kata Allah, "La yanfa'u malun wala banun." Tidak ada lagi gunanya harta kita, wala banun, dan juga anak-anak kita. "Illa man atallaha biqalbin salim," kecuali mereka yang kembali kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Jari antu, Pak, punna matemi itawa, harta ini tidak ada lagi gunanya. Nasaba anne barang-baranga tanre mo naantara itawa, naantara ji itawa mai ri kuburua, tapi setelah kita meninggal, semua harta ini akan kembali. Ammoterang ngasemmi barang-baranga, tidak ada satupun harta yang nemani kita dikubur. Dia orang kaya, dia orang miskin, ketika dia meninggal dunia, dia hanya akan membawa kain kafan, kain yang paling murah. Makana tangania jakapang kunne mai ibu-ibu, punna ero i pesta, namaya jai baju na kain kafan napake. alias kaci, ka iyami injo kaing kaminang sempoa. Tapi punna mate maki, ketika kita meninggal, inilah menjadi pakaian yang terakhir untuk kita. Kaya miskin, Pak, sama. Makanya tea maki tampo-tampoi gara-gara kalumanynyangki. Ingat, Pak, Ibu, jamaah sekalian, kalau ada, punna pale nia tau kalumanynyang lalu kemudian dia menyombongkan diri, lalu kemudian seolah tanre mo nabutuh kepada orang-orang miskin, tanre mo naciniki keluargana kamase-masea, maka ketika ada orang yang meninggal, kio baji-bajiki, pacidong baji-bajiki ritu matea. Cini'mi, Pak, kalau orang kaya yang meninggal, yang datang melayat jenazahnya, apakah hanya sesamanya orang kaya, apakah hanya keluarganya yang kaya, keluarganya sederhana, atau to kamase-mase niattongi? Yang kaya atau yang miskin datang? Ah? Semuanya. Eroki kamase-mase, eroki kalumanynyang, yang aseng menne lantoaki punna mateki. Bukan hanya itu, Pak. Ketika orang kaya meninggal, teai bergaul punna tania paranna tu kalumanynyang. Tidak dia anggap keluarga kalau bukan keluarganya orang kaya. Kira-kira punna matei, inai lampangngekeangngi kuburu? Keluarganya yang kaya atau keluarganya yang sederhana? Ah? Kalumanynyanga? Ah, kalumanynyanga te maji? Aji ciniki ji padi? Maji ri ballaka, ammanynyanga cidongeng, ngangngore kena lebbami kuburanga. Kua tanre pas sementara. Kuae bali-bali-baimi, kua ngapai karengero makini panaung ri kuburua. Jadi, Pak, Ibu, jamaah sekalian, kalau meninggal ternyata orang-orang sederhana yang akan galikan tempat yang terakhir untuk kita. Tania paranta to kalumanynyang, jarang-jarang saya lihat, Pak, orang kaya yang ikut gali kubur. Betul tidak? Makanya teaki pandang entengi itu kamase-masea. Jangan pandang enteng keluargata yang miskin. Sampai kapanpun, bahkan di akhir hayat kita, kita butuh bantuan mereka. Igittenni, Pak, Ibu, sama di hadapan Allah. Persoalan kaya miskin itu hanya rezeki yang Allah berikan kepada kita. Tea maki tampo-tampoi gara-gara kalumanynyanta ja. Sebab harta ini kelak ri allo ri bokona Allah Ta'ala, dua kemungkinan. Punna tanre nanjari urang mai ri gitte, bahkan harta ini kelak akan menjadi lawan bagi kita. Ruaji kemungkinanna barang-barang apa, kalau tidak jadi kawan, jadi lawan. Kapan harta ini jadi kawan? Ketika kita manfaatkan dengan baik. Artinya, punna niakki nasareang dalle Karaeng Allah Ta'ala, jangan menyombongkan diri. Ka biasa nia tau pakkalumanynyang, liba-liba mintongngi tampona. Punna ero i appau, appau mami i. Tanre napikkiri apa napaua, apalagi kodong punna tu kamase-mase naurangang accarita. Betul tidak? Ah, sanging napandang entengji. Nia tongi pa orang kaya liba-liba mintongngi sekke'na, tapi tangannya jakko nia to sekke di? Tanre jadi, to kikkiri? Nia to je. Ini pa orang sekke luar biasa. Biasa mentongi nia tau pas sekke ratianganna mintongi kikkiria. Kikkiri ratianganna kikkiria. Ante mai nataba, tania simata tau maraeng ngaji nakikkiri, tapi manna kalenna nasekkeki tongi. Ante mai nataba injo pa, loe doe'na, tapi dia biarkan hidupnya menderita. Dia punya uang yang banyak, tapi dia tidak manfaatkan untuk dirinya dan tidak manfaatkan untuk orang lain. Bayangkan, Pak, punna lebbami paneng, apa kune maeloi? Cangke, apa? Hah? Jagung? Gaba? Bo, lebbami paneng, 10 juta doe'na. Tapi ternyata dia kikir terhadap dirinya sendiri. Lebbai paneng, 10 juta doe'na. Oh, kasoro'na ri balla'na, singkamua mami deppo'na galunga. Biasa kicini deppo galung? Biasa kicini galung to? Antu galunga deppo'na mami tinggi tangana. Biasa tongi nia tau pas saking sekke'na, kamma injo modele'na. Punna nia tau kamma anne sekke'na, Pak, yakin saja kurang-kurang bersyukur iantu tau. Kenapa kurang bersyukur? Ka punna mbaungi punna baribba se subuh-subuh loe keluanna. Didi, pa'risi'na. Anteka mua tangapa ri sibokota tallangga-langga, na injo kasorotta liba-liba mi toana, padahal lo eja doe. Tapi coba, Pak, banyak duit, beli spring bed. Kan enak tidur. Bangun pagi-pagi, tena mo nikana, didi, parisi'na tena mo, Pak. Apa mami nikana ibu, alhamdulillah, nyamanna. Nyamanna tinroa. Yang penting dimanfaatkan injo barang-barang. Ya tongi tau pakalumanyang tapi sekke bintongi. Lebba i malli oto. Tapi nasessa kale ji oto. Ngapa nasessa i oto? Lebba i setengah mate malli oto, nampa injo oto naboloi kanji ri garasia tanre napake-pake. Bosi i ammotoro i sulu. Ngana ngapaki motoro nania ototang ku ara'masai. Setengah mate ki beseng bissai. Punna dibissai ongkoso miseng. Satu kali cuci mobil di pencucian, 50 kalau di sini ya. Kalau di Bulukumba itu, Pak, sudah 60. Sikali bissa oto 60, 50 sabbu bensin poi. Daripada abbosi-bosiki, sempat sakiki, punna nakke nare garring, tena masalah. Ka cukup bodres 1000 rupiah selesai. Dede, sekke'na mamu. Punna bodres ja. Ngapa mi kira-kira punna tipes maki? Betul tidak? Tapi coba, Pak, ada mobil dipakai. Hujan-hujan kita naik mobil pale punna nia ja otota. Paling keluar dari lisan kita, "Alhamdulillah, baji'na ja nania oto." Manna mamo sementara nicicili kodong, alhamdulillah, ambattuki ri balla atanre ni basa-basa itu, Pak, kalau dipakai dan dimanfaatkan dengan baik. Jarintu barang-barang apa, manfaatkan untuk diri kita supaya tambah bersyukur dan manfaatkan untuk orang lain. Nipake issidakka, nipake berbagi kepada orang-orang yang ada di sekitar. Ini harta yang manfaat. Ini harta yang akan menjadi penolong, Pak, bagi kita riallo ri bokona Karaeng Allah Ta'ala. Nasaba memang nakanna Nabitta, "Idza mata banu Adam inqata'a amaluhu illa min thalasin." Meninggal anak cucu Adam terputus amalnya illa min thalasin, kecuali tiga perkara. Di antaranya sodakatin jariyah, amal jariyah, amalan yang tidak akan pernah terputus ketika seorang meninggal dunia. Jadi luar biasa itu sebenarnya amal jariah ya, Pak, Ibu. Luar biasa ini. Karena apa? Hari ini gitte assidakkaki, ammukoang naki mate, maka pahala itu masih terus mengalir untuk kita. Alhamdulillah. Singkamua PNS ka, Pak. Ada PNS di sini? Lo PNS di? Itu PNS, Pak, yang guru ketika masih mengajar, yang kantoran ketika masih kantor, dapat gaji atau tidak? Dapat gaji atau tidak? Dapat gaji. Tapi punna injo gurua, PNS gurua sudah pensiun, tanre mo nangajara, yang kantoran tanre to mo nakantoro, masih dapat gaji atau tidak? Masih dapat atau tidak? Anggu penji gaji, Pak. Bayangkan, tanre mo nanjama, masih mengalir gajinya. Luar biasa, alhamdulillah. Singkamua mi sidakkaiya. Hari ini kita sedekah, besok meninggal tidak lagi sedekah, pahala itu masih terus mengalir untuk kita. Makanya perbanyak sedekah dengan harta yang Allah titipkan, supaya harta ini nanti akan menjadi penolong bagi kita riallo ri bokona Karaeng Allah Ta'ala. Masukku inakke, Pak, Ibu, injo barang-baranga selain memenuhi kebutuhanta juga manfaatkan untuk investasi akhirat. Nasaba anne linoa, Pak, sementara ji. Kita ini hidup di dunia hanyalah persinggahan. Parallu mintongi itawa persiapan untuk kembali kepada Allah. Nasaba bedantu, Pak, Ibu, punna nia persiapan dan tidak ada persiapan. Beda intu. Baji tongi intu punna nia persiapanta sebelum meninggal dunia, esok lusa sakarat, dituntun mengucapkan la ilaha illallah, dia mudah mengucapkan itu. Kenapa? Memang sudah ada persiapan. Pas ini malakul maut, dia memang sudah persiapkan dirinya. Bajiki, Pak, Ibu, kalau ada persiapan. Tapi punna tanre persiapan, di sinilah kita setengah mati. Nasaba antu kamateanga ada persiapan, tidak ada persiapan, kalau memang sudah tiba ajalnya, maka pasti akan datang kepada kita. Jadi, ibarat pepatah mengatakan, sediakan hujan sebelum... Hah? Tabaleki. Sediakan payung sebelum hujan. Punna nia' tonja payung, Pak, langsung hujan, ka tanre masalah. Bosi to mako mae, ka saya ada ji payungku. Tapi punna paski bosi, na tangania payung, tidak ada mantel, di situlah kita setengah mati. Betul tidak? Tapi punna nia' to mo payung, passang tommi bosi, ka memang nia' mo persiapanna, tidak masalah baginya. Dan hujan itu tidak menunggu kita punya payung atau tidak. Pokoknya ada payung, tidak ada payung, kalau mau hujan tetap hujan. Singka mua kamateang apa. Sama kematian, nia' persiapanta, tangania persiapanta, punna memang narapikimi wattunna musti mate i tauwa. Dan dunia ini, Pak, hanyalah persinggahan. Dunia ini hanyalah persinggahan bagi kita, tempat untuk mengumpulkan investasi akhirat. Dunia ini tempat bagi kita untuk mengumpulkan kebaikan yang sebanyak-banyaknya. Rugi ki, Pak, ketika panjang umur di dunia, rugi, Bu, kalau tidak ada investasi untuk akhirat. Artinya apa? Tanre tabunganta untuk akhirat. Jadi kita ini hidup di dunia ibarat seorang perantau. Loe tonja perantau di sini, banyak perantau di sini, Pak? Temai lampa? Malaysia. Ah, anne tomai ri Malaysia, Pak. Itu orang pi di Malaysia ada dua macam. Nia' tau mae ri Malaysia berhasil dan ada orang ke Malaysia gagal total. Ante mae to berhasil mae ri Malaysia, Pak. Ketika dia pergi di Malaysia, lalu kemudian punna le'ba' minjama, angguppami i gaji, dia kirim-kirim ke kampung sebagian. Betul tidak? Ka biasa mintongi tu nia' pa Malaysia, le'ba' i tarima gaji, napallabbusanji nakanre gajina. Napallabbusanji nainungang gajina, napallabbusanji urusan battang gajina, napallabbusanji urusan rawa-rawanganna sikiddi batanna. Sehingga apa? Orang yang pergi merantau seperti ini habis bulan, habis gaji, tanre nakiring-kiring mae ri kamponga. Pas i narapi-narapi'na, karena kita ini hanya merantau di Malaysia, apa ada paspor. Paspor itu berlaku 5 tahun. Mate paspor a, nihaloi minro mai ri Indonesia. Orang yang beruntung tadi, punna nia' to'ja kirimang-kirimanna mai ri kamponna. Dia kirim, pas i minro ri kampong a tanre masalah. Kenapa? Sanginna kiringi doe' na tabe siana, le'ba mattarima gaji, kukiringi minro pambangungang balla. Tabe siana, le'bami ballakku, bukakkangka usaha. Passikolang anakku, pas dia kembali ke Indonesia, tanre masalah. Karena apa? Sudah ada yang dia tanam di kampung. Iya rugia, punna tanre nale'ba kiring-kiring mai ri kamponga. Iyami ninakana to ri Bulukumba, Pak, orang pergi di Malaysia, Ahad napa'lampang, Minggu napamminro. Minggu napamminro. Iya toji lampa. Iya toji minro. Kira-kira baji-baji tannanji sikiddi sebelumnya lampa, Pak. Kenapa? Nia' ja motorona napake ojek. Tapi sebelum dia ke Malaysia, nabalukangi rolo motoroa perongkosan mai ri Malaysia. Nia' ja balla'na, Pak. Tapi tangania motor ri balla'na, 5 tahun ri Malaysia hancur ballaka. Amminro mai ri kamponga, tangania mo apa-apanna. Ambattu ri kamponga nikuta'nang tommi. Nakanae, "Tega mua jama-jamanga ri Malaysia?" Nakana, "Baji. Kua tinggi gajia. Kua sikuraki, sikurang taungki ri Malaysia." Nakana, "5 taung asallo." Abo, punna gaji, tinggi gajia, bajiki. Kua ye tabe pale sikali. Ka sallo-sallo tosseki tu ri gitte ri Malaysia na tinggi gajita, bara nia' kuntu mai racci-racci'na Malaysia. Nikulleni pammalliang baju ni kamanakanta. Nakana sebenarnya loe doi kuerang amminro mai ri kamponga. Cuma pas ari pelabuhang, nikurai, Pak? Nicope. Apa ero nicope na tangania mintongi naerang cilaka. Betul tidak? Beginilah kita, Pak, nanti di akhirat. Punna talalebba toi tau akkiring-kiring untuk investasi akhiratta, doitta tangalebba tongi dikiring akhirat, waktuta tidak digunakan ibadah, waktu hanya sia-sia, hanya urusan makan, hanya urusan perut, hanya urusan ura-ura, hanya urusan di bawah perut. Riallo ri bokona Karaeng Allah Ta'ala, nisassala to'mi ikalenta. Bahkan banyak orang yang minta kepada Allah, "Farji'na na'mal soliha." Ya Allah, painro amai ri lino na'mal soliha. untuk melakukan amalan-amalan soleh. Kapa Ibu, niakki tallasa ri lino bukan hanya sekedar hidup. Tania nikana ballatta je ri lino nipabajiki, tapi pabajiki tongngi salla ballatta ri allo ri bokona Kareng Allah Ta'ala. Bagaimana caranya? Perbanyak amalan-amalan. Punna parallu ipa persoalan kebajikan, kita selalu berada di barisan paling depan. Betul tidak? Igitte kamma-kamma nde, Pak, punna persoalan kebajikan, sanging ero'na tauwa ri boko. Mai tauwa juma, sanging naboyai ri ampi'na pintua. Nakana Ustaz, bahaya. Nakana apaka, sandalaka. Dede, punna tanre dijagai tappelakki. Pak, punna sandalatta ja sanging kialle alasan, na sanging teakki mai ri dallekang accidong, saya punya teknik, Pak. Kalau sendalta sering hilang di masjid, ada tekniknya itu. Kakamma-kamma ne kucini masigi, kapa rata-rata dua tiga pintunya. Betul tidak? Betul tidak? Punna teaki tappela sandalatta, boliki ri pintu sebelah kanan satu, boli tongi ri pintu sebelah kiri satu. Tanre muna tappela tu. Punna tappela inji berarti gitte mintongi nadang-adang palukkak. Persoalan kebajikan, Pak, selalu berada di posisi paling depan, teami sanging ribokoi tauwa. Anne mintongi kucini penyakitna gitte kamma-kammanne, Pak. Ketika persoalan kebaikan selalu mau belakangan. Amai ri masigi ka sanging ribokoi, mai allangngere tasia. Anging ribokoi. Aga biasa toki kucini, Pak. Kadera ri dallekanga niengka mae. Tapi tanre ja kunna di? Tanre jadi, tanre ja. Alhamdulillah. Kucini kaderaya ri dallekang, ya alhamdulillah, semua terisi kecuali yang kosong. Jamaah sekalian, persoalan kebajikan, baji tongi tu punna rioloki. Ustaz, bahaya punna tasia dallekangki, nakana ngapai, libaki mate, kayak gitu tosi dallekang. Tidak, Pak. Justru yang belakang itu, Pak, lebih besar peluang untuk mati duluan. Serius, Pak. Apalagi kucini anne jalan poros ke. Ini mau ngiseng ini atau bala-bala, na gitte nasambar. Jamaah sekalian, persoalan kebaikan baji punna dallekangki. Mai kita sia, duduklah paling depan. Supaya apa? Duduknya orang di saf paling depan itu pahalanya juga besar. Selain pahala lompo diguppa punna dallekangki, insya Allah, lebbai tauwa tasia, nibagei kuea, liba tokki gappa. Betul tidak? Jadi luar biasa itu, Pak. Jadi persoalan kebajikan selalulah berada di posisi paling depan. Ini jangan mau kalah, Pak. Jangan mau kalah sama Yamaha. Yamaha kucini injo songa dallekang di? Iya, jangan mau kalah sama Yamaha. Yamaha itu semakin di, yang lain semakin. Jari gitte teaki nakala Yamaha iya. Kalau Yamaha berprinsip Yamaha semakin di depan, maka gitte persoalan ibadah semakin di depan. Inilah orang baik dan beruntung. Jamaah sekalian, kata Allah, harta itu ketika kita meninggal tidak lagi manfaat kecuali harta yang kita belanjakan di jalan Allah. Yauma la yanfa'u malun wala banun, dan juga anak-anak kita. Anne anak-anak apa? Dua kemungkinan juga. Kalau tidak jadi kawan, maka sebaliknya dia akan jadi lawan bagi kita. Kapan anak jadi kawan? Punna antu anakka niakki dididik dengan pendidikan agama. Makanya, Pak Ibu, tidak usah ragu untuk didik anakta dengan agama. Tidak usah ragu anakta dimasukkan ke pesantren. Tidak usah ragu berikan pendidikan yang terbaik untuk anakta. Ingat, Pak Ibu, investasi paling besar dan warisan kaminang lompo mai ri anakka battu ri tutoana bukan harta yang berlimpah. Tapi warisan terbesar bagi anak, Pak, adalah pendidikan. Iyantu warisan kaminang lompo. Makana wariskan itu pendidikan kepada anak-anakta. Manna loe galung nibolikangi anak-anakka, Pak. Tapi punna tanre naissengi appikkiri, sala sikiddi napallabbusang galung nabalukang. Betul tidak? Iya, Pak. Tapi punna pendidikan yang kita berikan sama anak, insya Allah dengan pendidikannya akan menambah daripada penghasilannya. Ustaz, inakke rontonja passikola anakku kodong. Tapi tanre doe. Jangan ragu, Pak, persoalan rezeki. Insya Allah, rezeki kita Allah yang atur. Tidak ada orang miskin, Pak, karena sekolahkan anaknya. Insya Allah, yang penting niatta bajiki, ikhlas sekolahkan anakta, ikhlas kuliahkan anakta, insya Allah akan ada saja jalan rezeki yang Allah kasih untuk kita. Cini mi, Pak, orang-orang tua dulu. Bahkan biasa ada orang sekitar kita, Pak, keluarganya kodong kamase-mase, keluarganya kodong orang miskin. Bahkan alhamdulillah, Pak, saya bisa ambil pelajaran di kehidupan nenek saya dulu. Nenek saya dulu itu, Pak, wih, luar biasa kodong. Bahkan nenek saya tidak di pinggir jalan poros tinggal seperti ini. Dia tinggal agak dalam di kebunnya. Punya sawah, tapi alhamdulillah, anaknya bisa beliau sekolahkan di pesantren, bahkan beliau bisa kuliahkan anaknya dengan hidupnya yang sederhana. Kenapa? Beliau selalu yakin, nakana punna niakki to appasikola, akan ada-ada saja jalan rezeki yang Allah berikan untuk kita. Loe jantu, Pak. Kita terkadang heran, nicini i tetanggata, ih, kamase-mase ji kodong, penghasilannya tidak terlalu banyak ji, tapi alhamdulillah, anaknya bisa sarjana semuanya. Kenapa? Nasaba hakul yakin bahwa orang yang sekolahkan anaknya karena Allah, maka Allah akan berikan jalan rezeki dari arah mana saja yang tidak disangka-sangka. Tidak usah ragu, Pak, persoalan rezeki. Allah atur itu. Oh, Ibu, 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 niat ja cicca ri ballata? Cicca. Cicca? Cicca ada ji, Pak? Itu cicca di mana tinggal? Di dinding. Ini pelajaran, Pak. Cicca itu tinggalnya di dinding. Apa nakanre jo cicca ka? Nyamuk. Injo nyamuk ka, araki tongi di dinding ah. Nyamuk itu, Pak, terbang. Cicak di dinding. Bisa kita bayangkan bagaimana caranya cicak ini dapatnya? Tega carana, Pak? Lalu, coba mi cicak. Nia cicak kon, nia nyamuk konjo di lampua. Nilumpaki ri cicak ka, tanga polong-polong cicak ka. Tidak seperti itu, Bu. Antekamma carana cicak ini dapat nyamuk? Kiurangi ji kelong-kelongta tunta teka. Cicak-cicak, diam-diam, datang seekor nyamuk yang datangi cicak. Nyamuk, Pak, yang datangi cicak. Tania cicak lumpaki nyamuk ka. Punna cicak lumpaki nyamuk ka, polongi cicak ka. Tapi cicak yang datangi nyamuk. Rezekinya cicak diatur oleh Allah. Nyamuk sendiri yang digerakkan oleh Allah ke cicak. Singkamua mi gitte pappasikolaiya. Sekolahkan anakta, jangan ragu. Insya Allah, Allah berikan jalan rezeki. Nisareang intu dalle ri Karaeng Allah Ta'ala dari arah mana saja yang tidak disangka-sangka. Anjo nyamuk ka, Pak, punna naisseng-isseng tommi nakana ero nikanre, tidak mungkin dia berikan dirinya untuk dimakan. Tapi Allah yang gerakkan itu. Karena apa? Sudah menjadi rezekinya cicak. Kita, Pak, Ibu, sekolahkan anakta. Yang penting usahaki, doa lillahi ta'ala, Allah akan berikan jalan rezeki dari arah mana saja yang tidak disangka-sangka. Investasi, warisan terbesar bagi anak pendidikan. Utamanya pendidikan agama. Apalagi, Pak, punna niaki anak kanjari penghafal Al-Quran, alhamdulillah. Weh, luar biasa, Pak. Anak jadi penghafal Al-Quran, maka nanti di hari kemudian, ya Allah, ketika orang tuanya masuk ke dalam sorga, masuk ke dalam neraka, dan ketika anak para penghafal Al-Quran ini dikumpulkan oleh Allah, lalu kemudian akan digiring masuk ke dalam sorga. Tapi apa kata anak? "Ya Allah, sebelum antama ri soroga, ya Allah, saya mau tanya dulu di mana orang tuaku, di mana ayahku, di mana ibuku, ya Allah." Kata Allah, "Dia sekarang ada di neraka." Apa napola pung anana? "Ya Allah, sebelum saya masuk ke dalam sorga, saya ingin bawa orang tuaku masuk ke dalam sorga, ya Allah. Nasaba iya mintu riolo pasikola, iya mintu riolo usaha, ya Allah. Dia berkebun, dia bertani, dia cari uang, ya Allah. Dengan tetesan keringatnya cari uang, saya bisa diongkosi untuk sekolah. Sehingga apa, ya Allah, saya bisa jadi penghafal Al-Quran dan masuk ke dalam sorgamu. Saya ingin bawa orang tuaku masuk ke dalam sorga. Kata Allah, silahkan bawa orang tuamu masuk ke dalam sorga. Alhamdulillah. Anakta, Pak, Ibu, kalau jadi penghafal Al-Quran. Makanya injo anaka niakkini didik dengan agama. Jadikan anakta itu penghafal Al-Quran. Ustaz, inakke kodong, ero tonjang panjari penghafal Al-Quran anakku. Tapi wih, toa ngasemmi anakku. Abbulu sumi mi. Dewasa mi. Antekamma carana, punna tanreki kulle anakta, cucuta. Kalau tidak bisa cucuta, cucuta lagi. Kalau tidak bisa cucuta, cucuna. Didik mereka dengan agama, Pak. Insya Allah, inilah anak yang menjadi penolong bagi orang tua di surga. Nasaba anne anak-anak kakamunnina, Pak, kalau gagal dididik dengan pendidikan agama, di dunia menjadi lawan dan di akhirat pun akan menjadi lawan. Ingat, tidak sedikit anak yang melawan orang tuanya. Bahkan terkadang di sini, Pak, ada anak yang rela mempolisikan orang tuanya, ada anak yang rela memenjarakan orang tuanya, bahkan ada anak yang rela bertengkar dengan orang tuanya, ada anak yang rela membunuh orang tuanya. Antemai ati nuranina inni lapung anana. Karena apa? Mungkin gagal dalam pendidikan. Makanya inni anakta, Pak, Ibu, naigitte tongi inni anak kapang isseng-isseng tongi kalenta. Bayangkan, kurang lebih 9 bulan kita berada dalam rahim ibu. Antemai lampa tu toaya naerangki. Di mana pergi ibuta dia bawaki. Tanre naleba naboliki ri ballaka di saat beliau hamil besar, nakana bapakna, "Amma, boli-boli mi rolo anne batangku kaerong amai ri pasaraya. Saya mau pi pesta, simpan mi dulu." Kemana-mana dia bawa kita, Pak. Bayangkan gini tu toata, di saat ibu hamil, pergerakannya kurang, Pak. Ibu di, Ibu, Ibu, hatunta tianang, Ibu, pergerakan pasti kurang. Betul tidak? Apalagi kalau sudah hamil 8 bulan, tidurnya saja, ya, tidak terlalu banyak goyang. Ibu di, kapunna tinro itu ibu hamil, ya paling kiri mami, kanang, ada le naik. Tarik munakulle. Murami kira-kira muna tompangi, kira-kira tak guling-gulingi pergerakannya. Jadi luar biasa itu ibu, luar biasa itu orang tua. Kita berada dalam rahimnya kurang lebih 9 bulan. Dilahirkan kita dengan penuh perjuangan, rela mengorbankan hidup matinya. Intu tu toaya, ibu, Pak, Ibu, tahu tidak begitu banyak seorang ibu melahirkan anaknya di dunia, lalu kemudian ibunya jadi korban meninggal dunia. Naisse injo tu toaya, tapi beliau rela lakukan itu demi lahirnya kita di dunia. Artinya apa? Lahir ki ri lino, Pak, ibu memperjuangkan hidup matinya. Lahir ki ri linoa, setengah mate ki naurusu tu toaya. Bukan hanya setelah dilahirkan selesai, disusui kita. Bari basai, ambaung ki ri bari basai, napasusu ki tu toata. Pagi-pagi kita disusui lagi, siang disusui lagi, sore nipasusu makiseng, mangaribi napasusu makiseng tu toaya. Isya dia kasih tete ki lagi, sampai kita mau tidur, dikasih tete lagi sama orang tua. Itu ibu. Atinroi anakna, lebbai napasusu. Ah, kaba. Bapakna ka. Tete tong ini beta. Jadi itu ibu, Pak, luar biasa mentongi. Di saat kita sakit, khawatir ibu. Ibu, oh ibu, ibu, punna garring anakta, antekamma perasaanta, tidak tenang, betul tidak? Bahkan ibu, Pak, ketika kita sakit, manna niat la najama, dia tunda dulu kodong pekerjaannya. Karena apa? Ngurusi kita yang sakit. Kamma-kamma anne, Pak. Sekarang ibu, Pak, igittenni sebagai seorang anak, punna garringngi itu toata, apakah kita korbankan ji juga pekerjaanta demi ngurusi orang tua? Nikorbankan tonji i wattua demi ngurusi orang tua. atau kaigitte ka mentang-mentang loeki siana, injo tu toaya tanre mo naissingeng kuante mai ngaseng mi lammantang kodong. Anak pertama didatangi, nakana anak pertama, "Ma, tea maki kunne ri balla ka kainakke sibuk ka kantor kodong. Mae maki ri anatta keduaya." Battu ri anana keduaya, nakana anana keduaya, "Ma, tea maki kunne ri balla ka. Tena nakke kumantang ri balla ka, ka nakke padangganga. Saya subuh sudah keluar rumah, nanti siang baru masuk. Siapa yang ngurusiki punna tanre ka ri balla ka?" Kita pergi saja dulu di anak yang ketiga. Ambattu ri anak katalluna, tanre tongngi nakulle naurusu. Akhirnya apa anne tu toaya kodong nipimpong mami kiri kanang, tangania ero ngurusi. Padahal dulu, Pak, ketika kita masih kecil, sakit, orang tua yang sepenuh hati merawat kita. Isseng-issengi kalenta. Sarai siri kalenta, sarai pacce kalenta dalam atita. Sayangi itu orang tua yang sudah membesarkan kita. Sayangi itu orang tua yang sudah melahirkan kita. Setelah kita dilahirkan, disusui, dirawat, dididik, dibesarkan, Pak. Pak, Ibu, kita yang sudah sukses sekarang, yang sudah jadi PNS, yang sudah jadi sarjana, yang sudah dapat kerja, nia ini ura-urangi. Dulu orang tuata yang usaha setengah mati sekolahkan ki. Semua kebutuhanta, Pak, dia penuhi. Bahkan kodong tu toaya, biasa nia ero naballi, tanre nanjari naballi kodong. Karena apa? Karena dia ingin beli untuk kebutuhan anaknya. Kamma-kammanne, Pak, apa yang sudah kita berikan sama mereka? Apa tongi lebbaki sareangi kodong tu toata? Orang tuata, Pak, tidak butuh uang banyak dari kita. Bukan. Orang tua hanya butuh waktu. Punna silereki tali-talipongi kodong tu toata. Ingat, Pak, banyak anak yang ingin melihat ayah ibunya, tapi ternyata ayah ibunya sudah tidak ada. Banyak orang yang ingin curhat dengan persoalan hidupnya kepada ayah ibunya, tapi ternyata kodong tangania mi tu toana. Banyak orang yang ingin berbagi suka duka bersama dengan ayah ibunya, tapi ayah ibunya hari ini sudah tidak ada di dunia. Singkamua mini kodong anaknya almarhum. Beliau ini almarhum selama ini bersama-sama dengan kita. Kira-kira punna nia masalahna anakna, maka tempat curhat yang baik itu adalah orang tua. Orang tua, Pak, jadi pendengar yang baik. Igitte ji biasa tea langngeri i ketika orang tua yang curhat kepada kita. Maka, Pak, Ibu, berbaktilah kepadanya. Insya Allah, ridhollah fi ridhol walidain. Ridhonya Allah itu ada pada ridho orang tua. Wa sukhtullah fi sukhtul walidain. Murkanya Allah itu ada pada murka orang tua. Pabajiki, Pak, tu toata. Insya Allah, baik ki sama orang tuata. Itu kunci kebahagiaan kita fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Terakhir, kesempatan malam ini untuk kita semua. Di saat harta tidak lagi manfaat, ana illa man atallaha biqalbin salim, kecuali mereka yang kembali kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang selamat. Makana bajiki atinta, bersihkan hatita dari segala penyakit-penyakit hati. Punna niaki baji atia, Pak, insya Allah baik semuanya. Kata Nabi, "Ala inna fil jasadi mudghah." Di dalam tubuh seorang itu terdapat segumpal daging. "Idza saluhat saluhatil jasadu kullu." Apabila daging itu baik, baik pula seluruh tubuhnya. "Wa idza fasadat fasadatil jasadu kullu." Apabila daging itu rusak, rusak pulalah seluruh anggota tubuhnya. "Ala wa hiyal qalb," dan itulah hati. Anne atia, Pak, punna niaki baji, insya Allah tenangki hidup di dunia. Terhindar dari penyakit iri. Anne ria penyakit hati yang perlu kita buang. Tanre jakunni meto sanging iri. Tidak ada ji. Tidak ada jadi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tea maki sanging iri-iri. Nicini-cini siampi balla kaleba mallioto gitte iri. Nipabboyang carita. Antu yanu lebai mallioto kaleba nabalukang galunna. Ngapa memangngi punna galunna nabalukang? Iya ji masalah punna galunta nabalukang. Betul tidak? Injo yanu leba tongngi mallioto. Nukanai kes, te mai langalle doe, nacicili ji. Ero-erona eroki nacicil, eroki nakes. Iya ji nasala, punna iya nikmati otoa, lalu kemudian igitte nasuro abbayar cicilang. Betul tidak? Tea maki pabboyangi carita ampi ballatta. Justru tetangga beli mobil baru, alhamdulillah. Alhamdulillah, lebbaki malli oto baru siampi ballaka. Inai mongisseki ammukoang, niat kebutuhanta, kan niat mo otona ero ninrang-inrang. Betul tidak? Punna baji jaki. Tapi punna kicaritai kiri kanan nakana yanu malli oto nacicil ji. Inai mongisseng ini assere wattu, ribangngia nabosi-bosi to'mo. Naparisi battanna anatta, nakimai ri balla'na iya tabe. Parisi kale battanna kemanakanta bale ri ballaka. Nia rencanaku ne kudolla kuera mai ri dottoroa. Natanganiak monne oto, maraeng, kecuali otota. Tapi kegitte kodi sipatta mai ri ampi ballatta, sanging kicarita kiri kanan nakana cicili ji otona, sanging kicarita kiri kanan nakana nginra ji nakulle tongi malli oto, paling napibaliang mamaki. Nakana nia jintu otoa rawa. Cuma kisseng mintu, igitte tonji mpaui, nakana intu otoku nakki kodong kucicil, makana lunas pi nampa maki nginrangi. Ero maki ngura. Tapi punna bajiki, insya Allah, nampaki nai nakana ngapaki koe, parisi battanna kemanakanta lakuera mai rumah sakit ka, nakana otoa pake rawa. Betul tidak? Kalau kita baik, Pak, makanya buang penyakit hati. Punna nia ija penyakit dalam hatita, tidak akan tenangki untuk selama-lamanya. Terakhir sekali kepada keluarga yang ditinggalkan, mari bersabar. Insya Allah setiap ujian ada hikmah di dalamnya. Allah Maha Tahu segalanya. Dan kehendak Allah jauh lebih baik dibandingkan kehendak manusia. Terkadang sesuatu yang menjadi ketentuan Allah bertentangan dengan hati nurani kita, tapi sesungguhnya itulah yang terbaik yang sudah ditentukan oleh Allah. Allah lebih tahu mana yang terbaik untuk hambanya. Demikian, sebelum kita tutup, mari kita sama-sama kirimkan Al-Fatihah pada keluarga kita, kerabat kita, ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila arwahi haji kita, niat salamatan fi ahlil kubur. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, ampuni atas segala dosa dan kesalahan almarhum, ya Allah. Sungguh beliaunya seorang manusia biasa yang tak pernah lepas dari khilaf dan dosa. Luaskan kuburnya sejauh mata memandang, berikan taman sorga dalam kuburnya, ya Allah. Pandang dengan pandangan kemuliaan rahmat dan rahimmu, jangan kau pandang dengan pandangan kemurkaanmu, ya Allah. Berikan kekuatan menjawab pertanyaan Mungkar dan Nakir di alam kubur. Berikan kekuatan untuk melalui titian siratal mustaqim sifat kilat dan masukkan beliau ke dalam sorgamu, ya Allah. Amin. Ampuni dosa-dosa kami, ampuni dosa orang tua kami, sayangi mereka dunia akhirat. Hanya kepadamu kami memohon, hanya kepadamu kami minta pertolongan. Allahumma gfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati wa sihril Fatihah. Demikian, lebih kurangnya mohon dimaafkan, yang benar dari Allah, yang salah dari diri pribadi sendiri, dengan segala keterbatasan ilmu yang saya miliki sebagai manusia miskin iman, ilmu, dan amal. Saya Ahmad Rafiq, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.